yazi into ofuna uqwalaselwa guys, ile nto yenu manje xa nisibona emjayiveni ime nisincoma unxila. AsiyangoShumayela phaa foni siyosela utywala, and utywala buyanxilisa. Ayo rocket science leyo, ayo miracle. Kule weekend bese-Rands phana intona yam, umuntu unosikacela iselfie avala umlomo agqithe aye kube thetha ububhanxa apha. Sometimes uboke ubuze nanga namatikiti eshow 29 ka-April nansi ishow eKhayelitsha iLookout Hill, itikiti i-R100 noko iline up izabe ityebile phaa. Bomvana labelikhona, uvusi nokhatsino, yazi ke mosijana iperform yona ikhona nje phaa kwi-background. But ke asikho lapho namhlanje man guys, wacima umculo eRands fondini kusemnandi. Hayi ke igenge yahlabela ingoma zomzabalazo, athi pewu ndante mangeno ke-ID apha mani abantu abadala kaloku abaya sisinontuthuzelo bakhule ngomzabalazo, kaloku bayavakalelwa. I-Women's League kaloku liyazimbokodo ntanga zabo ngoba thabile dlamini. Andanoba bafuna ntoni phaa ngeSundays isikolo Monday, funeka bevukile belungiselela abakhayone babo baneentloko ezinkulu for isikolo. Bayasokola kaloku bona, funeka ingatshoni ilanga besemjayiveni. Ibhabhalaza kula age group foni nivusa nee-high. Iqala uphela phaa ngoLwesine xa izawuba yenye weekend futhi. But ke wethu guys, ngabantu nabo mani abasisi mani, umuntu makabele into afuna uba yiyo, as long as yena happy qha. Andikho perfect mna kuqala kule ndawo ndikuyo.